Un día, decidí dejar de culparme y hacer algo más constructivo. Decidí perdonarme y soltar algunas cosas de mi pasado que aún me pesaban. Yo me pido perdón por no cuidar de mí. Suelto el miedo y la culpa. Elijo soltar, aceptar y corregir. Dicen que cuando no llegas a perdonar a una persona, nunca terminas de superar lo que te hizo. Y no lo sueltas. Cargas en tu corazón con el resentimiento, el rencor y la rabia. Estos sentimientos te intoxican desde dentro y, a la larga, solo traen consigo amargura y frustración. Entonces, ¿qué podía pasar si no me perdonaba a mí mismo? Nada bueno. Decidí dejar de justificar mis errores. Las justificaciones alivian. A veces, vienen bien, pero pueden actuar como una venda en los ojos. Las excusas no nos permiten responsabilizarnos de nuestros actos y así nunca llegamos a afrontarlos. Sentarme cara a cara con mis equivocaciones, sin justificaciones, ni excusas, pero también sin culpas ni reproches. Fue el primer paso. Decidí dejar de culpar a los demás de mis problemas. Es verdad que a veces no supe elegir bien mis compañías. Invertí esfuerzos en quienes no los merecían, relegando a un segundo plano a personas maravillosas. Pero, al fin y al cabo, esa fue mi elección en ese momento de mi vida. Me responsabilicé y me perdoné por ello. Hubo cosas que aprendí a la primera, pero no fueron muchas. Tropecé 7 veces con la misma piedra. Me caí. Me rompí. Me levanté. Y me volví a caer. Culpé a la piedra. Y volví a caer. Intenté cerrar los ojos para no verla. Y volví a caer. Traté de saltarla. Y volví a caer. No se trataba de ir por el mismo sitio, esquivando piedras, sino de cambiar de camino. Perdoné las lágrimas que solté de más, por cosas que no valían la pena. Que no valían mi pena. Fue más duro perdonar las lágrimas que no salieron. Aquellas que nunca encontraron camino a través de mi dolor. Que quedaron dentro, ahogando mi corazón. Me perdoné por haberme dejado en último lugar tantas veces. Por no haberme cuidado y protegido. La tristeza que algunas personas traen a nuestra vida aparece para avisarnos de que nos alejemos de esas personas. Si te paras a escucharla, te lo dirá. Pero, es algo que no solemos hacer. Cuando una situación nos frustra y nos enfada, ha llegado el momento de luchar para salir de ella. Pero, en lugar de utilizar la fuerza de ese enfado para tomar impulso, se lo echamos a alguien a la cara. O, nos lo tragamos y nos quemamos por dentro. Me perdoné por no haber sabido escuchar mejor a mis emociones y valorar su sabiduría. Me perdoné por mis perfeccionismos, mis exigencias y mis miedos. Por el tiempo perdido en cosas sin importancia. Un tiempo que jamás volverá. El tiempo es algo que he aprendido a valorar con el tiempo. Me perdoné no haber sabido valorar lo que tenía. Por darme cuenta demasiado tarde. Esto costó más. Recordé los momentos pasados. Los momentos felices. Aquellos que dan sentido a la vida. Y me prometí a mí mismo no volver a pasarlos por alto. No pude perdonarme hasta que no pude sonreír al recordar. Me pido perdón por no cuidar de mí. Yo
amigo mío, no cambié. La gente me dio motivos para no ser el de antes. Sigo siendo el mismo. Haciendo las mismas cosas. Y teniendo los mismos gustos y puntos de vista. Yo no cambié. Simplemente dejé de ser ciego, sordo y mudo. Quise responder sutilmente y con calma. Me dieron ganas de decir: basta. Y no lo dudé. Pero no cambié. Yo sigo creyendo que todo tiene un porqué. Sigo viendo a la mentira como es. Y a la verdad como será siempre. Soy aquel que mira hacia atrás para ver a dónde quedaron los que decían ir conmigo hasta el final. Y miro hacia adelante sabiendo que solo seguiré mi andar. Soy lo que hago de mí, sin cargar con la tonta complicidad de alguien. Me caigo las veces que me sienta preparado para levantarme. Y jamás voy a culpar a quienes me vieron de rodillas y no fueron capaces de ayudarme. Soy el mismo. Pero no ruego. Ni me someto a implorar que permanezcan cuando ni siquiera están cerca. Me consuelo. Me hablo bajito. Y me digo: todo va a estar más que bien. Y lo está. ¿Por qué no cambié? Porque decidí hacerme a un lado de todo lo que no deseaba para mi vida. Pero, al parecer, quedaron disconformes unos cuantos, diciendo que ya no soy el que era. Y tienen razón. Tanta razón que, al marcharse, me han hecho un gran favor. Los falsos eran ellos, no yo. Lo que llevas en las manos es temporal. Lo que llevas en el alma es infinito. Me pido perdón por no cuidar de mí. Mi bello amigo. Si vas a vivir una relación, asegúrate de que sea con alguien a quien puedas contarle todo lo que pasa dentro de ti. Puedas contarle si sientes miedo, si algo te molesta, si algo no te gusta, si te incomoda alguna cosa, por muy pequeña o tonta que parezca. Asegúrate de que sea alguien a quien puedas decirle exactamente cómo te sientes, sin temor a que te tache de loco, de intenso, de exagerado o de dramático. Si vas a vivir una relación, asegúrate de que sea con alguien que te bese la frente y te diga que cualquier cosa se puede resolver juntos, sin importar cuán absurdo sea el problema. La relación más importante que jamás tendrás es la relación contigo mismo. Un día, mi bello amigo, decidí perdonarme. Me pido perdón por no cuidar de mí. Querido yo. Perdón por hacerte tanto daño. Me perdono por los momentos en los que me he encontrado perdido, dolido, fracasado, infeliz y desesperado. Merezco ser feliz y quiero ser feliz. Me perdono por mis errores, por mis defectos, por aquello de lo que me avergonzaba, por todo lo que me hacía sentir culpable. Me perdono por lo que hice y por lo que no me atreví a hacer. Me perdono por aquello que perdí. Me perdono por tener un pasado imperfecto. Me libero de resentimientos y limpio de culpas mi corazón. Me acepto tal y como soy, con todas mis piezas rotas incluidas. Me pido perdón por todas las veces que me he obligado a callar cuando no quise hacerlo. Por cada herida ajena que he cargado. Por cada una de las veces que me he privado de lo que he querido. De lo que más he deseado. Me pido perdón por creer que no merecía aquello
por lo que he trabajado. Me pido perdón por haber dudado de mí. Por haber dejado que otros decidan si era lindo, feo, flaco o gordo. Por haberme castigado, por ser yo. Me pido perdón por llevar la empatía como bandera, pero ser incapaz de aplicarla conmigo mismo. Me pido perdón por no haberme perdonado antes. Por confiar en quien no debía. Y darle la mano a quien me dejó caer. Por todo esto, me pido perdón. Querido yo. Ahora que estoy frente al espejo y que tengo el valor de mirarte a la cara, quiero que me escuches atentamente. Tengo tanto que decirte. Tanto por lo que lamentarme. Que no puedo seguir viviendo, haciendo como si no pasara nada. No es justo. Más de una vez he intentado mantener esta conversación contigo, pero no estaba preparado. El miedo, la decepción y el sufrimiento por afrontar todo lo que te he hecho en estos años se agarraban a mi garganta y me impedían expresar cualquier palabra. Prefería hacer como si no pasara nada. De hecho, llegué a creérmelo. ¿Sabes, amigo? A veces, creemos estar preparados. Pensamos que somos fuertes y que podemos con todo. Pero, también nos engañamos. Y eso, es lo que me pasaba. Caminaba con una venda sobre mis ojos. En este momento, puedo mirarme a la cara y reconocerme en el espejo. Querido yo. Ya no huyo de ti, ni de mis complejos. Ya no eres invisible para mí. Te veo. Me veo. Nos veo. Nos acepto. Este reencuentro, este redescubrimiento, me ha hecho muy feliz. Pero aún, siento una espinita clavada, que no me deja disfrutar por completo de ti. Por eso, con la intención de fortalecer este vínculo, te he escrito esta carta. Perdóname por tanta incomprensión. Querido yo. Perdón por hacerte tanto daño. Por olvidarme de ti. Por ponerte en un segundo plano, incluso, por renegar de ti. Y disfrazarte de quien no eras. Por camuflarte. Por ponerte máscaras. Lo sé. Avergonzarme de ti, te ha hecho mucho daño. Te he negado, y con ello, me he negado a mí. Ocultar quiénes somos, es una de las peores traiciones que podemos hacernos. Es volvernos invisibles, a nosotros mismos. ¿Y cómo duele? No dejo de dar vueltas, a lo mal que pensaba de ti. De mí. De nosotros. El desprecio que nos tenía. No había nada, que hicieras bien. Recuerdo cómo te encerraba a preguntas, para culpabilizarte y dejarte apenas, sin defensas. Me daba igual si se trataba del físico, la personalidad o un comportamiento puntual. Apenas podía soportarte. En esos momentos, creía que no tenías nada que ofrecerme, nada que pudiese valorar. Querido yo. Perdón por exigirte. Por latigarte con palabras destructivas. Y criticar todo aquello que no cumplía con mis expectativas. Sé que cuando conversaba contigo, apenas tenía delicadeza. Y que cuando esperabas un gesto de cariño, te contestaba con frialdad. Perdóname. En lugar de abrazarte, me distanciaba. Y eso generaba una espiral, cada vez más profunda de malestar. Son tantos los días que te olvidé. Tantas las veces que te silenciaba, aunque me pidieras ayuda por dentro. Lo siento. Me cerré a ti. A mí. A nosotros, hasta que no pude más. Hasta que mi pecho,
estalló de la presión que sentía, y mi ánimo no recordaba cómo era eso de sentirse bien, tranquilo y feliz. Me derrumbé. Y aunque no le deseo esa situación a nadie, gracias a mi naufragio, descubrí que aún existías. Que estabas ahí, esperando a que, en algún momento, volviera mis ojos hacia ti. Una vez más. Perdón por hacerte tanto daño. Me perdono a mí mismo, por no haber sabido hacerlo de otra manera. Por haber sido impaciente, exigente y duro conmigo. Me perdono a mí mismo, por las noches sin dormir. Por no respetar los ciclos de mi cuerpo. Por no escucharme. Por no haber sabido estar conmigo. Me perdono a mí mismo, por no haber hecho caso a mi intuición. Todas y cada una de las veces que me dijo: aléjate de aquí. Me pido perdón, por no haber sido mi prioridad. Por la falta de amor propio. Por no cuidar de mí. También, me perdono a mí mismo, por compararme con las demás. Por haber visto a los que son mis hermanos como rivales. Por todas aquellas veces que he juzgado a otro. Porque, lo que realmente estaba haciendo, era juzgarme a mí mismo. Me perdono por la rabia negada. Por sentir el autocastigo de la culpa, sin motivo. Por no darme cuenta que tengo derecho a sentir y a expresar mi verdad. Me perdono a mí mismo, por haber cargado con el peso de lo que no me corresponde. Por el intento de agradar a los demás, a toda costa. Por olvidarme de mí. Por poner mis necesidades en el último puesto de mis prioridades. Me perdono, por todas y cada una de las veces que he pensado que no soy suficiente. Que soy un impostor. Que tengo que hacer las cosas diferente a como las hago. Por las veces que he dado más valor a otra voz antes que a la mía. Por inseguridad y falta de confianza. También me perdono. Por las quemaduras, arañazos y heridas del alma que me he procurado sin ser consciente. Porque ahora sé que formaban parte de mi camino de aprendizaje. Me perdono a mí mismo por las veces que me he avergonzado de las cicatrices resultantes de este proceso. Porque cada una de ellas me recuerda quién soy ahora. Aquí y ahora, me perdono. Me pido perdón por no cuidar de mí. Porque en el fondo, no hay nada que perdonar. Solté esa parte de mi pasado, que siempre me pesó. Quedé libre de él. Y, entonces, pude aceptarme de verdad. Entero. Completo. Con mis luces. Y mis sombras. Pude soltar de una vez por todas, esa maleta de mi pasado, que ya no cabía en mi presente. Me sentí libre de cargas antiguas, preparado para que lo nuevo llegue a mi vida. Y entonces, me di cuenta de que todos aquellos errores, equivocaciones y pérdidas formaban parte de mí. Del mismo modo que mis éxitos y mis alegrías. Abracé todas aquellas experiencias. Gracias a ellas, soy quien soy. Y agradecí. Agradecí haber aprendido, tras tantas caídas. Da igual cuántas fueron. Aprendí. Agradecí lo que pude dar a los demás. Lo que pude darme a mí mismo. A partir de hoy, seré más consciente de eso. Agradecí ser quien soy. Miré a ese niño interior que llevo dentro, y lo abracé. Me acepté completo. Y, decidí. Decidí aprender a soltar aquello que me dañaba. Ya sean personas, situaciones, emociones o cosas.
Decidí cultivar mi paz interior y no permitir que se viera alterada por cualquier circunstancia. Decidí dejar de vivir la vida como un desafío, como una lucha. La vida no es eso. La vida es vivir, disfrutar, crecer, amar. La lucha es para momentos puntuales. Decidí valorar cada día, cada momento de felicidad. Valorar a la persona que soy hoy y cuidarme. Valorar a cada persona que hay en mi vida y agradecer su amor incondicional. Decidí ponerme en pie. Salir ahí fuera y volver a intentarlo de nuevo. Pero, siendo un poquito más sabio y más fuerte. Que la vida sigue y seguiremos viviendo de la mejor manera que sepamos. Me pido perdón por no cuidar de mí. Mi querido yo. Te propongo un trato. A partir de ahora, quiero que este vínculo que tenemos sea diferente. Quiero protegerte. Por ello, te propongo un trato. Apostemos por nosotros. Yo, por ti. Y tú, por mí. Seamos uno. En lugar del falso héroe y el verdugo. Seamos cómplices. Prometo escucharte, aunque a veces me duela. Sé que tienes cosas importantes que decirme. Ahora, no voy a arrebatarte la voz. Todo lo contrario. Si está en mi mano, haré que te expreses más fuerte. Quiero conocerte. Redescubrirte. Conocer cada detalle de ti. Lo que te gusta. Y lo que no. Lo que se te da bien. Y lo que tienes pendiente. Todo. No te aseguro que no te haga más daño. Eso es imposible. Todos cometemos errores. Pero lo que sí te digo es que no haré nada con mala intención y que pensaré en nosotros. En nuestra felicidad. En ser quienes somos. Porque, tras probar 1000 disfraces, me he dado cuenta que, si no es contigo, no es con nadie. He saboreado el precio de la traición y puedo decirte que es una de las peores experiencias que he tenido. Te respetaré. Y cuando te sientas mal, empatizaré contigo. Me pondré en tu lugar. En todo lo que has vivido, y trataré de comprenderte. En lugar de culpabilizarte. De indagar en los porqués. Indagaré en tus ¿para qué? Porque sólo así podré entender qué te sucede. Qué te remueve. Y qué te preocupa. Abrazaré tus miedos y tus heridas. Todo lo vivido me ha enseñado que no se avanza si no se dialoga, se escucha y se comprende. Luchar desde la rabia y el odio, tan solo, me separa de ti. Y me hunde en el desasosiego, la tristeza y el dolor. Y, no quiero eso. Ni para ti. Ni para mí. Sé que la vida es dura, y que habrá momentos de tensión y fracaso. Instantes en los que nos gustaría no continuar. O, cambiar de sendero. Pero, déjame recorrerlos a tu lado. Sé que te he hecho daño. Que te he desilusionado. Pero vamos a intentarlo de nuevo. Quiero construir contigo puentes hacia el bienestar y la aceptación. Quiero que seamos uno, en vez de dos. Quiero que este vínculo crezca y nos llene de paz y amor. Quiero volver a cogerte de la mano para no soltarte esta vez. ¿Qué me dices? ¿Aceptas el trato? Mi bello y hermoso amigo, escríbete esta carta para perdonarte a ti mismo si crees que tienes cosas por perdonarte. Antes que otra cosa, quiero decirte que sé por lo que estás pasando.
que sé que han sido tiempos complicados, que ha habido momentos difíciles y tristes, pero, que sepas, que estás bien. Y estarás mejor. En primer lugar, que tengas claro, que nunca estarás solo, y, que cuando te invada ese sentimiento, recuerdes, que me tienes a mí, como compañero y cómplice, a lo largo del camino. Por mucho tiempo, yo, fui mi peor enemigo. De hecho, fui mi único enemigo. Fui yo, el que permitió que el miedo, dominara mi vida. Fui yo, el que se aferró a las penas del pasado, para llenar mi presente de sufrimiento. Era mi propia voz, la que escuchaba en mi cabeza, y, que me convencía, de no merecer lo bueno. Y me hacía sentir, menos que los demás. Fui yo mismo, el que me llené de inseguridades y dudas, de celos y resentimientos. Fui yo mismo, el que me juzgué y me critiqué, en todo lo que hacía. Yo mismo, afecté mi salud y mi bienestar. Y, fui yo mismo, el responsable de los problemas, en mi vida. En mí, estaba la solución, y, en mí, estaban todas las respuestas. Fui yo mismo el acusado, el juez y el verdugo, de mi propia vida. Yo mismo dicté las sentencias, y, yo mismo, me impuse castigos. Y, sin embargo, hoy, me perdono todo. Me pido perdón, por no cuidar de mí. Porque me doy cuenta, que siempre, hice lo mejor que pude. Comprendí, que fui un ser sensible y vulnerable. Y, como yo, lo son todos los seres humanos. Y, que las experiencias de mi vida, moldearon mi personalidad. Hoy, rechazo la culpa que siento por mis errores. Ya que en nada ayuda, y nada soluciona. Aprendí tarde, que era capaz de cambiar mi vida. A pesar de mis heridas, y de las situaciones que me rodearon. Comprendí un poco tarde, que era yo, mi propio dueño. Que mis pensamientos, moldearon mi existencia. Que no era un esclavo de las circunstancias, y, que, en mí, estaba el poder de mejorar. De cambiar. Y de vivir en armonía. Puedo ver ahora, que mi vida, fue maravillosa, a pesar de las pérdidas y heridas, que todos compartimos. Agradezco la oportunidad, que tuve, de ver. De oír. De sentir. De saborear. La oportunidad de compartir con otros mi vida. Y, la oportunidad de amar a mis semejantes. Hoy, me deshago de viejos resentimientos hacia otros, y, hacia mí mismo. Hoy, rompo las cadenas, con las que yo mismo, me ate. Hoy, me libero del miedo y de la culpa. Hoy, me perdono por todos mis errores. Hoy, admito que nadie, tiene control sobre mis pensamientos. Hoy, admito que nadie, tiene control sobre mis sentimientos. Hoy, me libero de todas mis heridas. Hoy, es un buen día, para vivir. Me perdono. Hoy, me pido perdón a mí mismo. Y, me perdono. Me perdono por no abrazar más seguido, a la persona que soy. Por no aceptarme. Amarme. Valorarme. Y respetarme lo suficiente. Por tener miedos e inseguridades. Y dejar que gobiernen mi vida. Me perdono por darle importancia, a lo que los otros dicen y opinan de mí. Por juzgarme. Criticarme. Y compararme con los demás, de manera cruel. Olvidando que, soy especial así. Diferente. Y, que la autenticidad, no es comparable con nada. Me perdono por haberme sentido miserable. Por haber dejado que los problemas me pisoteen. Y los obstáculos, me detengan.
por los pensamientos de odio y lástima que alguna vez llegué a sentir contra mí. Olvidando lo valioso que soy. Olvidando que la tristeza debe ser momentánea. Que siempre hay un sueño. Una meta. Un motivo por el cual seguir luchando. Por olvidar que yo soy siempre mi mejor razón para ser feliz. Me perdono por las veces que me forcé a mí mismo a decir sí para contentar a alguien. Mientras el no se me hacía pausa en la garganta. Por las veces que, con ingenuidad o a conciencia, confundía el amor con el deseo. Y a la ilusión con la verdad. Me perdono también por las veces que creí que no merecía cariño. También por las veces que callé lo que pensaba y lo que sentía. Por las que me dejé vencer por la cobardía y no hice lo suficiente para ser feliz. Perdona a mí mismo por no encender a tiempo completo mi mirada. Por no agotar mi sonrisa. Perdón por querer ser perfecto. Ignorando que, con mis caprichos, con mis dudas y con mis fracasos, soy yo. Y eso es lo perfecto. Al final de cuentas, solo soy una persona intentando cada día ser la mejor versión de mí mismo. Me perdono por dejarme en último lugar infinidad de veces. Me perdono por hacerme pedazos para completar a otros. Me perdono por no tener tiempo para mí. Me perdono por no hacerme caso y tropezar con el mismo obstáculo una y miles de veces. Me perdono por poner mi salud como un pendiente y no como una prioridad. Me perdono por haber hablado de más. Me perdono por haberme callado. Me perdono por confundir resignación con tolerancia. Me perdono por no gastar en mí lo que, sin reparo, gasté en alguien más. Que a veces no lo merecía. Me perdono por mentirme. Me perdono por no verme al espejo más seguido. Me perdono por no ser más amable conmigo mismo. Me perdono por no tenerme paciencia ni tener constancia. Me perdono por ser tan rudo cuando se trata de mí. Me perdono por no encajar en un molde. Me perdono por no permitirme muchas cosas. Me perdono por no disfrutar de otras tantas. Me perdono por no valorar los momentos que valen la pena. Y darme cuenta muy tarde. Me perdono por todo el daño que me he hecho. Mi querido amigo, vive por debajo de tus posibilidades. Regresa todo lo que pidas prestado. Deja de culpar a los demás. Admite tus errores. Regala la ropa que no uses a los que la necesitan. Haz cosas buenas sin que nadie se entere. Escucha más de lo que hablas. Realiza una caminata de 30 minutos diarios. Busca la excelencia, no la perfección. Llega a tiempo, no hay excusa. No discutas, argumenta. Sé amable con la gente grosera. Da el paso a los que tienen prisa. Recuerda que la prisa no es elegante. Date tiempo a solas. Sé cortés y demuestra buena educación. Sé humilde. Acepta que la vida no es justa. Recuerda que obtienes lo que negocias. Aprende que a veces es mejor callar. No critiques ni juzgues a nadie. Inspira con tus ideas. Predica con el ejemplo de tus actos. Aprende del pasado. Planifica para el futuro. Vive en el presente. No te preocupes por cosas insignificantes. Lo que no te ayuda a ser mejor es insignificante. No lo olvides.
tienes lo que te mereces. Cuando sientes algo que te hace vibrar el corazón, no te preguntes qué es. Vívelo al máximo. Porque esa emoción, esa sensación, se llama vida. Yo, también aprendí, que un tropezón, no es caída. Que todo en la vida, vuelve. Que no hay mal, que por bien no venga. Que, con voluntad y esfuerzo, todo resulta más fácil. Que, lo más valioso de la vida, es la familia y los verdaderos amigos. Que no se llora, por quien no te valora. Que, por más tropezón, caída, obstáculo o barrera, que se interponga en mi camino, el objetivo, es levantar la cabeza, y seguir adelante. Es seguir, siendo feliz. Aprendí que las cosas, pasan, cuando tienen que pasar. Ni tarde, ni temprano. Que dar todo, no significa, que recibirás todo. Que una buena siembra, no significa una buena cosecha. Que los momentos, son cortos, y por eso, hay que disfrutarlos. Que las lágrimas, no las merece, quien las hace llorar. Que el amor, no se puede forzar. Y llega, cuando menos lo esperas. Que, puede haber amigos, que son familia, y familiares, que son solo conocidos. En fin. Aprendí que la vida, solo es cuestión de vivirla con amor, honor, valores y fe. Mi bello y hermoso amigo, escríbele esta carta a tu pasado, y suéltalo. Querido pasado. Gracias por lo bueno y lo malo. Te elegí en aquel momento presente. Porque fuiste, lo creí conveniente. Algunas cosas, salieron mal. Pero a mí, no me debo juzgar. Porque de la ignorancia del pasado nació la sabiduría del presente. De los errores, salieron lecciones. De la adversidad, surgió la oportunidad. Del dolor, entendí lo que es el amor. Y de lo peor, entendí lo que es mejor. Gracias. Porque de ti, nació mi presente. Y ahora, lo suelto, para seguir con la mirada de frente. Así que, vive amigo. Vive hoy, como si no hubiese mañana. Porque el mañana, no existe. Ama con las manos abiertas. Y siente como si fuese para siempre. Caminar, es el mejor ejercicio. Camina lejos de discusiones, que no te llevan a ningún otro lado, más, que al enojo. Camina lejos de gente, que deliberadamente, te minimiza. Camina lejos de cualquier pensamiento, que reduce tu valor. Camina lejos de los fracasos y temores, que paralizan tus sueños. Camina lejos de la gente, que no se interesa en ti, y son oportunistas. Camines lejos, de las cosas que envenenan tu alma, y, tu vida, será más feliz. Así que, camina. El amor, no tiene la culpa. El amor, no aburre. Estar con la persona incorrecta, sí, que aburre. El amor, no se entrega a medias. Los cobardes, sí. El amor, es sencillo. Nosotros, complicamos todo, no hablando claro. No siendo honestos. Quedándonos en relaciones mediocres, que nos hacen dependientes y no libres. El amor, no tiene la culpa. Nosotros, sí. Por no saber elegir bien, con quien queremos despertar cada día de nuestras vidas, o, al menos, por unos cuantos segundos. Nadie es perfecto. Cometemos errores. Decimos cosas equivocadas. Hacemos cosas equivocadas. Nos caemos. Nos levantamos. Aprendemos. Crecemos. Seguimos. Y vivimos.
Nunca le temas al tiempo, porque nadie es eterno. No temas a las heridas, porque te hacen más fuerte. No temas al llanto, porque te limpia el alma. No le temas a los retos, porque te hacen más ágil. No temas equivocarte, porque equivocarte, mi bello amigo, te hace más sabio. No le temas a la soledad, porque Dios está contigo, siempre. Si tienes que decirle algo a alguien, dígaselo ahora. Lo que no decimos, se nos acumula en el cuerpo. Se convierte en insomnios, en nudos en la garganta, en nostalgias, en dudas y tristezas. Lo que no decimos, no se muere. Nos mata por dentro. Sé feliz, a tu manera. No dejes que se te escape el tiempo. Úsalo en ser feliz, a tu manera. Total, solo estamos en esta vida, para una breve visita. Por eso, disfruta cada minuto y cada instante. Sé amable siempre. Todos estamos un poquito rotos. Todos merecemos un poquito de empatía y felicidad. Ama, porque cuando amas, estás usando el poder más grande del universo. Levántate hoy, y ama a tu familia. A tus amigos. A tu pareja. Y a la vida. Ama con todas tus fuerzas. Como si solo tuvieras una vida. Ama hoy, como si fueras a morir mañana. Recuerda que, no eres grande por lo que tienes, sino, por lo que das. En cada escalón de la escalera de la vida, aprendes algo. Solo, sigue subiendo, paso a paso. Si eres humilde, nada te puede dañar. Ni los elogios. Ni la vergüenza. Porque sabes lo que eres. Las personas más tristes que he conocido, no son las más enfermas, ni las más pobres, sino, las que no sienten amor. La vida, es mucho mejor, cuando haces y dices lo que te da la gana. Sin tener que mentir, ni agradar a nadie, como un hipócrita. Olvida lo que no puedes cambiar. Aprecia lo que tienes. Y asegúrate de no perderte el olor de las flores, a lo largo del camino. No siempre se puede vivir feliz, pero siempre, debemos estar felices de vivir. Disfruta y valora lo que tienes. Agradece lo que has logrado, aunque no seas millonario. Esa, es la felicidad. Sé feliz hoy, porque no sabes si mañana, podrás serlo. Sé feliz, con todas tus fuerzas. Siempre habrá una razón para quejarnos de algo, pero siempre, también, existirá un motivo, para agradecerle a la vida. Es mejor enfocarte en dar gracias, para sentirte mejor. Nuestro descontento, por lo que carecemos, se debe a nuestra falta de gratitud, por lo que tenemos, y no apreciamos. Nunca cambies algo bueno, por algo mejor. Porque, cuando descubras que tenías algo bueno, lo bueno, quizás, ya habrá encontrado, algo mejor. La vida, no siempre son trenes a los que hay que subir, a veces, son estaciones, en las que hay que bajar. Dale tiempo al tiempo. Buena cara, a la espera. Sonrisas, para la angustia. Paciencia, para el éxito. Para las noches tristes. La luna. Para los ratos felices. El sol. Para la esperanza. Las estrellas. Para la belleza. Tu mirada. Y para la vida. El corazón. Lo que admiras del otro. Es tu potencial. Lo que criticas del otro. Es tu debilidad. El mundo, hay que fabricárselo uno mismo. Hay que crear peldaños que te suban. Que te saquen del pozo. Hay que inventar la vida, porque acaba, siendo verdad. Mi querido yo.
Siempre estaré a tu lado. Quiero que sepas que me siento orgulloso de ti. Que tienes mi admiración y respeto por tu coraje y valentía. Y por todo lo que has logrado en tu vida. Especialmente por lo que han sido y representado estos últimos años. Espero, tú también, puedas ver y ser consciente de esto. Pero, si algún día, o, en algún momento, por alguna razón, lo olvidaras, no te preocupes, ahí estaré yo, para recordarte cada paso que has dado, y lo que has ido forjando. Hace tiempo, por elección o por las circunstancias, comencé a centrarme más en ti, y, a darte lo que necesitas, para estar bien. Buscar y perseguir lo que deseas. Y ser feliz. No obstante, hoy, más consciente de todo, y con la claridad que hemos conseguido en este tiempo, asumo mi compromiso contigo de cuidarte, y ver por ti, ante todo y todos, cada uno de nuestros días. Te dejaré sentir tristeza y nostalgia, cuando te invadan estos sentimientos. Te permitiré tener miedo, cuando algo te asuste. O, te encuentres frente a algo desconocido. Pero, de igual forma, te haré saber, que esto, es parte de la vida. Que siempre puedes elegir. Que tomar decisiones, nos hace más fuertes. Y, que toda situación, pasa. Que dejarnos sentir todo esto, sentirnos vulnerables, no solo es bueno, sino, natural. Cuando caigas o tropieces, yo, estaré ahí. Seré yo, quien te levante, y te haga ver, que mientras demos sentido a ello, y aprendamos de esas experiencias, no existen caídas ni tropiezos. Solamente, hemos acumulado, lecciones de vida. Te mostraré las cosas bellas de cada día. De cada persona. Y de cada instante y situación. Te ayudaré a ver y a entender, que todo pasa por y para algo. Y, que todo, es para bien. Que nosotros, planearemos nuestra vida. Fijaremos metas. Objetivos. Y anhelos. Pero que también, deberemos adaptarnos. Identificar y aprovechar, lo que la vida misma, nos irá ofreciendo. En ocasiones, no nos será tan sencillo, pero juntos, descifraremos y encontraremos, el camino. Te recordaré que la vida, es una montaña rusa. Con altas y bajas. Pero, que el punto de ella, es disfrutar del viaje. Que el poder, lo tienes tú. Y, que eres tú, quien otorga o no, ese poder a otros. Y, quien decide permitirles o no lastimarte, o, conducir tu vida. Solo tú, eliges. Así como solo tú, deberás tomar las riendas de tu vida. Y, así, como se vale que digas no, cuando te apetezca decir no. Que abrirnos a los demás, es bueno. Y, que, a pesar de poder salir lastimado, en alguna ocasión, nunca debes dejar de sentir, de intentar y de entregarte a los demás, si así lo deseas. Te enseñaré que toda persona, está en nuestra vida, por y para algo. Que algunos, serán pasajeros. Y otros, te acompañarán en el recorrido, más tiempo. Pero que, de todos aprenderás. Y en todos, dejarás algo. Te enseñaré que, en el camino, habrá pérdidas. Distintos tipos de pérdidas. Juntos, entenderemos, que son inevitables, y, a la vez, necesarias. Pero, más aún, te ayudaré, y aprenderás que perder algo o a alguien, no significa perderse a sí mismo, sino, al contrario. Asimilarás que aún, habiendo cosas que no olvidarás, aprenderás a vivir con ellas, de una forma sana y positiva. Contrario a lo anterior, yo nunca te abandonaré. Te consolaré,
cuando necesites consuelo. Te guiaré cuando necesites una guía. Y me convertiré en tu brújula cuando no sepas hacia dónde ir. Cuando lo crea necesario, te haré tener presente los caminos que has andado. Te recordaré de dónde vienes y quién eres, ya que el pasado te marca, mas no te condiciona. Ten la certeza también de que siempre te impulsaré hacia adelante y hacia el futuro que deseas. Al mismo tiempo, te mostraré cada una de las cosas por las cuales debes estar agradecido con la vida. Apreciarás, valorarás y darás sentido a cada detalle, cada momento, a cada persona que te rodea y toca tu vida, a cada oportunidad para seguir creciendo. Y, especialmente, al hecho de estar vivo y sano. Que tengas claro que tú puedes. Y que tú tienes toda la capacidad para hacer todo lo que te propongas. Y que juntos lucharemos y afrontaremos lo que se te presente. Los demás serán siempre un apoyo. Pero quiero que sepas y entiendas que nuestra meta ha sido y será la autosuficiencia. Que confíes en ti. Las respuestas las tienes tú y nadie más. ¿Necesitarás de otras personas? Sí, pero jamás para ser feliz. Yo te seguiré proporcionando las herramientas necesarias para hacerlo y para que puedas seguir viviendo tu vida como tú deseas y como tú sabes hacerlo. De eso no tengas duda. Una gran etapa termina e iniciarás otra en breve. Déjate sentir. Yo te doy permiso de sentir cuántas emociones invadan tu interior. No te preocupes por lo que viene, que, de eso, ya me ocupo yo. Solo, quiero que sepas que estás preparado para dar el paso. Para vivir. Y, recordarte que este nuevo viaje no lo emprendes solo. Te acompañan la experiencia, la madurez, el crecimiento, los conocimientos de estos años. Y, más aún, tu mejor amigo. Yo. Todo esto. Y, sin tener que pagar exceso de equipaje. Solo, a cambio tu promesa de vivir tu vida, respetándote a ti mismo, y, siendo feliz, cada día que está por venir. Atentamente. La persona más importante de mi vida. Yo. Soy Jorge. Mi bello y hermoso amigo. Gracias de nuevo, por acompañarme en este hermoso viaje, llamado vida. Gracias.